Ci dedicu a Vicè sta poesia, no picchì piaci a mia, accussì s'arricria, e poi picchì è u figghiu i me zia. U calimiaru, una storia quasi vieru. Ormai è d'anni, ritunnamu nnarreri 25 anni. Assai nni passaru anni, u ciriveddu l'appi a tanti banni. Cuminciamu di quannu aveva u muturinu, u cinquantinu, chiddu ca faceva 25 di pinninu. Era giovani e forti, si nni java a Mondello di notti, cu l'amici si junceva, a Dulena si curria, via sutta Culubrinu, cu na rota 'n pinninu, cu mala genti caminava e di so pari 'un si scantava. Mischinu ddu chistianu ciccava vuci e scantatu muettu ci dava l'airi duci. Rarreru cancellu a aspittallu, ogni sira pi caimmallu. La notti tardu riturnava e so patri sempri l'aspittava. Vastunati pi l'azzioni a iddu 'un ci facevanu mancu 'mpressioni. Posti bloccu cu la paletta e cu currieva mariti Cuncetta. Finarmenti criscìu, cu l'aiutu di Diu, a na picciotta canuscìu. E di la casa niscìu, so ma e so pa cuntenti, truvò la zita finalmenti, s'un si nni penti. Si la pigghiava manu manuzza a schiniari nna Torremuzza. Lu tempu giustu arrivò e finalmenti si maritò e a sta picciotta cunsumò. Un ci fu nuddu ca lu potti firmari e nta l'America s'appi a ritirari. La famiglia e parenti arristaru cuntenti, finalmenti travagghia cu bona genti. Nenti sapennu truvò sti elementi. Cu cipuddina si junceva matina. Un havi 'mpurtanza, so patri pinsò, l'impurtanti ca u muturi si lu scurdò. Se cu cinquantinu 'un ci potta lezioni, pensa pensa cu competizioni. Minchia, 4,50 si fici stu viaggiu, e cu ci ha diri cosa a stu marvaggiu? Però, doppu tantu tempu, truvò a n'autru elementu. Finalmenti, Bubù lu delinquenti ci fici strinciri li lenti. Dici, ma cu è stu Bubù? Chiddu ca quannu era nicu cu so pa era puru nemicu. Pu stissu motivu du motorinu ca ni nniavamu sempri sutta Culubrinu. Comunque ritornamu nnarreri, vuleva diri truvò la scarpa pu so peri. Ca quannu curri cu Bubù lu talia sempri arreri. A lu calimeru, e si dumannati a iddu, vi dici che non è veru. Però lu vogghiu beniri, cu tuttu ca sugnu stramanu, picchì iu sugnu luntanu. Ti vogghiu beniri particolari a tia, no picchì si u figghiu di me zia, picchì tu mi porta allegria. Oh, nun fazzu disprezzi a la compagnia. Oh, stamu attentu, si diciti mali cosi iu lu sentu. U vogghiu beniri puru no pi dulura mischinieddu, ma picchì è u cucinu di chiddu bieddu. Nomi e cognomi non c'entra nenti, picchì su du cosi diffirenti. Stamu attenti. E u vogghiu beniri picchì semu parienti. Però si viri che è cchiù caimu di prima. Ma no picchì ci duna consigli cipuddina. Però picchì passò tantu tiempu, iu certi cosi mi mmientu. Ma poi chi minchia vuliti? Un vi faciti diri ca rusi siti. E mi piaci puru u calimeru picchì si fa la barbuzza allo sparvieru. E s'allicchittia sapuritu comu s'ancora fussi zitu. Però, ora ca ci havi sti dulura, un pò ghisari na rota chi mutura. Ti dedicu sta poesia, Calimeru, picchì la maggior parti eni veru. Ormai pi dulura e pu cirivieddu nun c'è rimeddu, però l'impurtanti ca si bieddu. Comu n'acieddu. Un pinsari ca poesia fici rima e ti pari ca fu un suittu prima. No, un mi permettiri mai! Ma e poi ta fici cchiù longoniedda sta poesia a tia, picchì veramenti quannu c'è cumpagnia si veramenti n'allegria. E puru picchì fai parti di genti fina, d'un gruppu s'un c'è acquazzina. Chi finitura cretina! Ma. Broccoli, ti piacìu sta poesia? Bella, cosi giusti. Guarda ca se nni fai n'atra stissa mi fazzu iri a chiudiri iu chi puddicina. Amunì cu sti puddicina, Broccoli! Ma picchì chi è? Un ti piacinu? Ma chiuttostu sa siddu Gaetano ci chiamò a Salvaturi. Salvaturi ci chiamasti, Gaetano, unni si? U sacciu iu unn'è Gaetano a camerora. E ca bocca a bocca, megghiu ca mi zittu. Broccoli, ca picchì è fari sempri sti scenati inutili? Picchì un la lassi iri a Gaetana, chi t'ha fattu? A mia un m'ha fattu nienti, a tia, ca ti sta facennu un bellu pari corna.